Añára Rohingya Islami Mahaz. Incállah, añára Arkanor zobinot Allah taala añárare golaiyé. Hotodin foijjonto Arkanor zobinottún ala no zaibo, incállah, zotodin niki Arkanor zobinor mazé Islami hélafot kayem no óiye, incállah, etodin foijjonto Arkanor zobinor mazé añára, añárar ducmon kafer ókkol loi, incállah, añára lorai goríbolla toiyar. Añára Arkanor zobinor mazé ei betto cúndor gorí goró. E zabotiyo, añára zetodin añára Arkan no fai, etodin añára Arkanottú bair no ói. Allah basai raile, Allah añára hoyate raker buli hoile, noile cóhid, noile gazi. Warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Islami Mahaz Arkanor zobinor mazé dhúki, zetókkal foijjonto añárar maa boinaindor bodola loi no fari, zetókkal foijjonto Arkanor zobinor mazé añárar maa boinaindor zulum goijjé, añárar maa boinaindor zulum goijjé, gura gura masum ókkolore furai di félaiye Arkanor zobinor mazé. Toi zetókkal foijjonto inor bodola loi no fari, etókkal foijjonto añára Arkanor decóttu bair no óiyum. Ar Arkanor zobinor mazé zun Arkan Army asé, terrorist bagi asé, inore mari mari ere zetókkal foijjonto añára dec hásil gorí no fari, etókkal foijjonto añára Arkan decóttun no noliyum. Añára honodin añára otonor sári no aiccó. Añára zetodin añára hók loi no fari, etodin añára Arkanor sári no dim, etodin bagire sári no dim añára. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Islami Mahaz, añára Arkanor zobinor mazé kodom di, incállah azim. Añára de zetodin añára kolimar jhanda, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ibá duniyar mazé zetodin foijjonto Arkanor zobinor mazé añára ibá kayem gorí no fari, etodin foijjonto añára endilla jihadore salu rakím. Añára de asé maa boinaindor bodola, endilla gura masum bacca ókkolor bodola loibolla añára zetodin añárar hayat asé, kiyamot aiyé foijjonto añára ana baba nosol beggúne de asé jihad iyanore kayem goríbolla beggúne dua gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Islami Mahaz, añára Arkanor zobinor mazé goli de sirif ekkán mosjide. Ze mosjid óile añára nizor maa boinainor nirzaton sói no fari, Arkanor zobinot goli de imanor jozba loiyóre Arkanor zobinot goli de. Mog bagire hono halotor mazé añára eddur foijjonto cúri no diyum, zetodin foijjonto añára nizor maa boinainor nirzatonore ki bodola loi no fari, hetodin foijjonto añára Arkanor zobinor mazé goli de hísabe ar no niliyum. Mogor goli de Allar muhabbotor sáte goli de nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam mirazdar boni aró zendilla nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam matár mazé luwar tufi golai hendilla añára yó mori zale jihad goitto ki gazi bonile moriyum, hazi bonile moriyum, ha Mokkan namazé jihad, cóhid boniyum, cóhid ola boniyum. Añára Arkanor zobinottú baháir no óiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Landi Islam Hafiz fua. Tará zetókkol naki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Islami Mahazor fua. Añára óilam de Arkanor zobinor mazé. Hono halotor mazé Mog bagi hoóde fera sára sári no óibo. Zetodin naki añára nizor oton hoóde iyanore kayem gorí no fari, etodin añára sirif Allar muhabbot, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor muhabbot loi añára Arkanor zobinot aiccí, maa boinor bodola loibolla. Hono halotor mazé Mog bagi hoóde iyanore sára sári no óibo. Assalamu alaikum. Incállah, añára Islami Mahaz, incállah, añára zetodin foijjonto Arkanore kobza gorí no fari, etodin foijjonto Mog bagi inore sári no diyum, incállah.